Jotono no khulumkha ani channel o. Hwnkhe tongmungno norok ani channel no subscribe khlaiya kho hwnkha hwnkhe subscribe khlai rwdi. Ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkhe phaidi tini kaisa kwtal job advertisement nailainai. Omo wngkha iko naidi. Advertisement notice rwjakha. Omo je je naidi interested candidate tongnai naidi individual, omo residence Agartala, Dharmanagar, Udaipur, Khowai, je je experience tongnai naidi teaching at secondary, higher secondary level o experience tongnai naidi Tripura State Child Protection Society for naidi tutoring of children standard 6 ni simi 10 jora tei naidi science, arts, English language tongnai tei children homes hwnkha hwnkhe je je experience tongnai teaching rogo hwnkhe borok oro apply khlai mano naidi. Oro naidi society aid rate rwjakha 300 taka khe rwjaknai per season o naidi maximum three session wngnai per children home per week o hwnkha hwnkhe oro tutors ni bagwi sanjakha oro naidi Agartala naidi oro sajakha Norsingor tei Abhoynagar oboni bagwi bwrwi simi se oro noita tongo hwnkha hwnkhe oro naidi English language tinjon twlangjaknai, science tinjon tei arts tinjon. Hwnkhe je je o area o tong tongnai borok apply khlai nai mano, omo bwrwi rokni bagwi simi se. Hwnkha hwnkhe Dharmanagar o tongo chwla tei bwrwi, oro tinjon twlangjaknai naidi English language ni bagwi khoroksa, science khoroksa tei arts khoroksa. Hwnkhe Udaipur o bo same no chwla tei bwrwi, Khowai o bo same no chwla tei bwrwi tinta no tongnai. Hwnkha hwnkhe je je experience tongnai borok apply khlai nai mano. Hwnkha hwnkhe oro sajakha candidate should apply in naidi iko oro sajakha for more details naidi iko oro social welfare and social education boni website o thangwi application will be received naidi iko director social welfare Abhoynagar o thangwi last date hwnkha hwnkhe 28 tarik, 28 tarik ni bisingo norok application submit ma khlainai. Hwnkha hwnkhe oro je qualification, list of requirement documents, obo format selection, omo available in department o website o rwjaknai, boni website o rwjakha abo. Hwnkhe norok boni website visit khlai naidi, ang website no bo ri rwna ani description o. Hwnkhe je je experience tongnai borok apply khlai naidi oro. Hwnkha hwnkhe oro to tai important point kwrwi norok oro experience sanjakha je teaching o phwrwng manai je je experience tongnai borokno preference bo rwjaknai tei apply bo khlai manai experience tongkha hwnkhe. Hwnkhe norok ang o PDF no ani description o bo ri rwnai, norok download khlai naidi tei borokni website bo ang ri rwnai, website o norok visit khlai di tei bo kaham khe sai manna bagwi. Hwnkhe norok tak phano ani channel no subscribe khlaiya kho hwnkha hwnkhe subscribe khlai rwdi, ang kwtal kwtal job advertisement tai online information related video swnamo. Hwnkhe tini ni bagwi amswk no wngsithung, jotono no hambai.